faapea e eseese mafuaaga, lau Afioga, a o le taunuuga o le mea e tasi, o le faatuatuaina o le Palemia ma le Kapeneta. Ia lau Afioga, o lou malamalamaaga lena i le tatou faasolo mai lenei vaiaso umi, fai ma tolo, fai ma tolo i le faaletonu o le faatulagaina e lau Afioga Ua lelei. o le mataupu lenei. Lau Afioga i le Fofoga Ma o lo Fetalai. o tuu avanoa pea Ua lelei, lea ua i maua le lou ona finagalo. le lafo e fai ai fesuiaiga e faamalieina ai le mea o lo o tuliloa mai. Fetalai, fia maua se avanoa. Ia tofa malie, malie le sui usufono o Gagaifomauga 3, faapea foi le sui usufono o Falealili 1. Malie lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e le toe see ese le Fofoga Fetalai i lana faaiuga. O le a faaauau le tatou lafo. Ia tofa malie, tofa malie, ua ou manatu ua tele taimi maumau o le Palemene ma fefoifoiai i tua, ae o lo o manino lava tala ua uma ona tuuina atu i le Palemene. Ma a fia talitonuina, ia, e mafai ona aumai i se taimi faamaumauga i totonu o le Hansard, ia, i le mau ma le taofi o le Fofoga Fetalai e pei ona avatu. O le mea lea, ia tofa malie lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le a faaauau le lafo. Ua lelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faia lou finagalo, ia, ae faamauina foi le matou mau ua e see ese mai le ala o mea lea sa matou manatu o le a faasolo ai le tatou mataupu. Pe o le isi foi pine lea, o le mau lea e avatu pea, o au aia feteenai i le faagasologa o le mataupu lenei. Ia faamau le tulaga lena i faamaumauga a le Palemene. O le a amata le talanoaina o Taualumaga o le lafo. Ou te tapa lau Afioga i le sui usufono mamalu, sui usufono mo Gagaifomauga 3 mo lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua tuuina mai e tuuina atu ai se faamatalaga e uiga i le mataupu ua folasia i le Palemene. Mai le vavau e oo i le faavavau e tumau pea oe. O le papa e le maluelue, o le olo maualuga e malu ai le Palemene o Samoa. Le Atua mamana e silasila alofa mai i Samoa ma lona atunuu ma e faamamalu mai i ai. I lou suafa e aveese ai tiapolo ma le fili o lo o osofai i le taimi lenei aua le atunuu. Faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise sui usufono mamalu o le Palemene, tatou aofaga potopoto i lenei taeao, tainane le atunuu Samoa potopoto. Faapai atu Samoa i lau tapuaiga fata e fia, aua Samoa o le atunuu tofi. Faatalofa atu i auauna totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga o lo o outou nonoa manu ma saili malo mo Samoa nei ma a taeao. Samoa i le lalolagi atoa, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ailao afua le Atua ua maua. Faafetai lou onosai e ala i le faafoefoeina o le mataupu lenei. Na momoli atu ai so matou vaivai ua le mafai ona toe taofia, e le o toe manua mai fale, o lea ua avea nei ma mataupu ua manua mai fafo. Taeao lenei o lea ua tautino le solo a le tamaloa i lea itu o le malu. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le a le faaiuga ua outou faaiu i ai e ala i le teena ma le aveesega o la outou mau sa outou manatu e lagolago mai ai? Ou te manatu o le tali lena mai le Atua. Aua ne i saveua fua le maaveave le fua ma faaeleelea lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le mataupu o lo o matou aafia ai, o lea matou te taumafai e fofo alamea. Tatalo ma le faamoemoe, tatou faamoemoe lea i le Atua. Ua alu lenei 2, 3 masina o outou augani i le mataupu lenei. O le a le mataupu? E soli faavae taitaiga o le Malo. Ua le tatau ona toe faaauau le Malo, aisea? Ua soli faavae. Lea la na ala ai ona faataunuu lo outou finagalo. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, matou te le i teena, na matou tatalo atu tolopo se i i ai se taimi e i ai la le taeao lenei. Ui o lea, o lea ua fai lo outou finagalo, ma o le matou tautinoga, o le mea lena mai le Atua. Aua ne i outou faaeleelea fua i le aso lenei. Afai ua outou see faatuagalu, fai la outou faaiuga tou te alolofa ia Samoa, aua le gasegase Malo. Aua ne i outou aafia fua, taatia mai pea le matou mataupu ia matou, matou te filifili ai po o ai e amiotonu i le tauavega o le Malo. Ae see outou, aua tou te faaeleelea, aua tou te aafia fua i le palota. O le matou tuualalo lena, avatu i outou tafatafa. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e le ese le upu ananafi, ese le upu i le taeao lenei. Talofa e i lo tatou aiga na tatou savavali i le atunuu. O le a le upu na fai ia Samoa? Samoa o le aiga, o le atunuu, o matafaioi, tu ma le aganuu, o le tatou afuafu tauave lena. Ua a le taimi lenei? Ua tatou va i vanu ma va i vasa. Aisea? Talu lau taitaiga. E le ese le matou upu na fai atu ananafi ma le taimi lenei. O le a le tatou mau tauave? Taialalo le i'a a Sa Saumani. Aisea? Ua fiu le aiga Sa Saumani e alu le faiva e asa. O le a le tuualalo a Saumani Afaese? Taialalo le i'a a Sa Saumani e maua ai manu. Le taeao lenei, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aiga Sa Saumani ina. Lau Afioga i le Taitai o le Malo, aiga Sa Saumani ina, ae aiga Sa Saumani Afaese le itu lenei. O a i'a o le aso, aua ne i fai mo tatou, o la e faatali le atunuu. Po o le a le tali o le mataupu lenei, soli faavae o le Malo. Ua outou le toe i ai le aiga na tatou omai e fau aua le atunuu. Aisea? Ua outou sui faavae, ua outou le mulimulitai i mea sa tatou faia ma tautino le atunuu. Fai faigamalo lelei, fai faigamalo faatemokalasi, fai faigamalo malolofa i le atunuu. O le a le mea lea ua i ai? Ua outou faasiuaupule i lo tatou aiga. Toaono oe ma au Minisita, ua le toe i ai le Vaega Faaupufai. O le a le uiga o le mea lena? Lea e totoe le 29. Toe tasi le minute o le sui. A o le a le mea lea ua i ai? Ua e apo. Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. Tulai mai le sui usufono o Siumu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo le avanoa. Ua ou tulai atu ma lou ava tele, faatu le lafo e faaopoopo se 10 minute a le sui usufono o lo o saunoa. Ma lou faaaloalo. Tuuina mai le lafo e faaopoopo le sui usufono. Sili po o e faamaonia le lafo, saunoa mai i le ioe. Auese le leai. Ia, faaauau mai le saunoaga lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai. E molimau pea le Atua ma molimau mai le atunuu i le tatou tala i le aso lenei. Saili le amiotonu, saili le amiotonu. Lau Afioga i le Taitai o le Malo, o le matou tala lena na fai atu. Aua e te manao i le i'a, a ia e manumanu i le upega a Samoa. Lea ua e faatau i le ai, palapala malo, nisi o le Vaega Faaupufai ua uma ona e filofilo ma fai le tonu e a? Moni le alofa ma saili le Malo mo Samoa. Ae a le taeao lenei? Ia ua le o lea. Lau Afioga i le Taitai o le Maota, ua na ona matou faaoloolomaau. O a taaiga o le aso, o le loto ma le agaga ina ia manuia le atunuu ma faaauau le Palemene o le Samoa, o le mea na ala ai ona tatou omai e tofi le atunuu. Afai e alu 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 taualumaga po o le a le iuga o le faiga filifiliga i le aso, e le o le mutaaga lea, ma e le o le filifiliga lea a Samoa e toe fai totonu i i. Tatou te toe foi lava i le atunuu e aumai ai le tali mo mea uma nei. Faatai lea ma se leo Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lenei aso, faafofoga mai le atunuu o lena ua folasia o matou manatu ma le talitonuga ua manino le mata o le vai i le matou taumafai atu. Faamaea mai le saunoaga lau Afioga. Faamuamua galuega e tatau ona manuia ai le atunuu o matou taumafai atu i le tulaga e sili ona taoto ai le agatonu. Malo faatemokalasi, ae le o malo e pule faafitafita, e le o i ai se fuainumera ae nonofo lava e tauave le faigamalo. Alofa maia le Atua pulepuletetele i lenei aso, toafilemu o tatou manatu ma lagona, ae aumaia le Atua e palelaei ai le talanoaga o lenei mataupu. O le ava lea ma le faaaloalo ua matou folasia ai le lagona. Soifua ma ia manuia. Malo saunoa. Ia, o le fautuaga lava a le Nofoa, ia tautisi i tatou tai 5 minute e pei ona faatulaga mai i le tatou Tulafono Tumau. Ia, o le avanoa lenei o le sui usufono mai Palauli 2. Tulai mai le sui usufono mamalu. Faafetai mo lou avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faatulou atu i le paia o le Maota, faapea foi le paia o Samoa i ona tulaga faalupe. E faapea foi ona faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua i ona fatafaitaulaga e fia, aemaise foi le tapuaiga a si ou itumalo Palauli le Falefa. Toe tau tepa atu i tua i le vaaiga taulai sa fau ai e le Vaega Faaupufai lenei i le faia o ni suiga lelei aua le manuia o Samoa. Taimi na ulufale ai i le Kapeneta, matauina le faatonutonuga o galuega na taiala i faiga faavae ma galuega ua uma ona fuafua faataatitia aua lona faatinoga. Amataga lelei le sologa o mea uma. Sa soalaupule, faamanino, faamalamalama, faamau, faamaonia. Lelei tele le faasologa mai i lena vaitaimi. A o alu ai alu ai ua matauina ua i ai le suiga. Ua pei e foliga mai ua see ese, ua amata ona eseese mai le faavae o faaiuga ua faia. Ua tau nifo, ua tau nefu le manino sa i ai ona ua fai vaega le Kapeneta. Ua le fesootai ai ia le soalaupule sa amata ai ma le manulauti ua leva ona faataatia. Ua amata ona i ai suiga nei, ua le mulimulitai i fautuaga a Matagaluega i faiga faavae, aemaise lava i galuega tetele. Tele le aafiaga o le tau faasoaga o alaoa tupe a le Malo talu ai le mea lea. Galuega ua ave i ai le faamuamua, taatia galuega taua. Ua tuai le faatinoga o nisi o galuega ae le o i ai se tali mai. Ua aafia ai le mamalu lautele o le atunuu ma a latou meatotino. Faatupulaia le lamatia o tagata i le saogalemu ma agafesootai, aemaise le faafitauli o fualaau faasaina, ma le gata i lea o mo sauaga i aiga ua faateteleina, ma faigata foi ona toe taugata ia aiaiga o feagaiga a isi atunuu e malaga ai i fafo, ona ae o lo o faatupulaia lava le aofai o tagata o isi Malo o lo o faigofie ona ulufale mai i Samoa, fai ai a latou pisinisi, noatia ai avanoa mo isi i a latou atinae. A fai fono a le Kapeneta, e i ai le taimi a tele atu fesili ua tausa'i mai, a atagia ai taitaiga o pule faitoatasi, ua le ogatasi ma aga tausili na faavae ai le Vaega Faaupufai. Taimi na sui ai le Matagaluega, fesuiaiga o Matagaluega, e le i i ai se avanoa na faamalamalama mai ai po o le a le faaletonu. Pau lava le mea, leai se faamalo, leai se faafetai, leai ma se mafaufau mo isi tagata ma aafiaga na aumai ai. Galo le tautiga i le tele o le ao ma le po sa taumafai atu ai le galuega, aua matou te fou uma i lea ituaiga galuega. E ui e le o faapea mai le Tulafono e le tau aumaia se mafuaaga i nei suiga, a o le taitai lelei e tatau ona taimua i aga faakerisiano, i aga faasamoa, le va fealoaloai, faapea le faaaloalogia o le tamaliiaga o le isi tagata. Ua le talafeagai foi ma tu ma aga o pulega lelei o galuega aemaise galuega a le Malo, ma ua aafia ai foi ma le tapuaiga a si ou itumalo. Ua mou atu le amataga lelei sa matou folau mai ai ona o vaivaiga o le taitaiga, o le vaivaiga o le faimea faapito, vaivaiga o le ua le manino ma le le malamalama. Ua leai foi sona faatuatuaga i nisi o le Kapeneta talu ai ona ua fai vaega. Ua faavae i luga o tala faalogo, ua le mafai foi ona faamanino. Ia, ona o lea ua lata mai lou taimi, o lea na ona faaiu atu laia, o le taimi lea na faatea ai au. I lou manatu, ua leva ona fuafua ma taupulepule ia le mea lenei, ona na aumai le feau a le isi tagata ia te au, ona ua sui lou tofi, a o lea ou te le i alu i luga e fai le faatalatalanoaga lea. Na ou faafetai la i ai i le Atua ua tau mai ia te au le mea lea o le a oo ia au, a o lea ou te le i oo i luga. Filifili ifo e outou po o le a le ituaiga taitaiga lea, i le ituaiga mea lea o le fia pule sauā. Ia, a ou vaai atu foi i ai, vaai maualalo, vaai maualalo i le faafaletui lea na sapi ai, le faafaletui lea, lea ua tutuli uma. Ou te le i vaai lava i se Malo e tutuli uma lava tagata faapea i le taimi e tasi. Ia, o aga ia e le talafeagai ma lau tilotilo atu i ai. Ia, ae o le a faauma lau tautalaga, ae momoli atu lau faamalulu i le Maota, faapea foi le paia o Samoa, a ua le tautamalii se gagana, ia lafo i nuu le aina. Faafetai. Falealili tapuai mai, momoli so tatou sa. Fai mai le molimau e lelei ono tatou vavao, a o lo outou saili le amiotonu a Keriso. Ae leaga ona o tatou fifilemu, a o lo o lafi ai tiapolo. A matou toe tu atu, lena ma lena ma lena. Aua e molimau le tama o le talalelei, finagalo o le Taitai o le Itu Agai, e leai lava se isi e ono tuu atu i ai le taitaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua taunuu nisi valoaga na. Ua malepe le faigamalo i le taitaiga a Fiame Naomi. Matua manino ai le faaletonu o le taitaiga o le Malo, ma ua avanoa le nofoa e toe Palemia ai Tuilaepa. Aisea? Ua ia le faamaopoopoina le atoaga o le faigamalo. Sui o itumalo e 34 na siaao ia sui le faigamalo. Ua a nei? Ua le alofagia, ua tausili i le loto mataua ma foliga mai e le mautonu i le Taitaifono a le Vaega Faaupufai. O le fesili, e le mautonu se taitai? E le mautonu se Palemia? E le mautonu se ua tofia e Samoa e taitaia le atunuu lenei? Talofa, talofa i le faatuatuaga a Samoa. Aisea? Manino lava, manino lava. Na oo lava i ai fautuaga, fautuaga. Aua o nisi nei o valoaga o le patia o le Taitaifono. E fai uma lava e le Taitaifono tonu. O le teu fugalaau le Kapeneta ae fai uma lava e le Taitaifono tonu. Ua a nei? o lea ua malepe mai fea? Faamasino mai oe Samoa. Na oo lava le fautuaga, o le eseesega lea ua tulai mai, e ao ona saili muamua le amiotonu mo ituau. Aisea? O lea ua vevesi i suegatala ae taatia le atunuu. Taatia le sailiga o le amiotonu, o le hit and run. O le a le tali na aumai? O rumors mea na. Le atamai faapolokiki lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lea ua malepe ai le tatou atunuu. Pe na oo i ai le faatofalaiga a le Afioga i le Taitai o le Malo i mea nei, pe leai, ua mautinoa e le mamao lana silasila. Na te le silafia manino taunuuga o ana faaiuga fai, ua aafia ai ma faufauga le lelei fia Palemia i le atunuu lenei. Le amanaia sa matou fautuaga, le amanaia sa matou tuualalo. O se taitai e le fautuaina, e le tatalaina le faitotoa e alofa ia Samoa. O se taitai e le amanaia se au tautua. O se taitai e leai lava se alofa. Manino lava, manino lava le matau mai a Samoa. Talofa, talofa i si o tatou atunuu. Ia ona o le taimi lau Afioga, o le matou toe upu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e mafai e le tagata, e le mafai e le tagata faatauvaa ma le toilalo galuega a le tiapolo. O le a le faamanatu a Paulo? Aua tatou te le o tau ma tagata, a o le tiapolo ma alii ma agaga leaga uma o lenei lalolagi. O lele ua see ese Samoa mai lona faavae, e pei lava ona valoia e le Akiepikopo, se i toe tagai lava Samoa i lou faavae. Aisea? Ua tiai le atunuu ae omai e saili lo tatou tamaoaiga. O le aso lenei, o le ata manino ma le tali manino a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le mafatiaga o Samoa, i le tauvalea o le Palemene. O le nanea galuega a matua. Manuia le fono. Faatalofa foi i le paia o le tatou Maota i ona tulaga faalupe. O le taiala o le lumanai manuia o Samoa, o lona ogatotonugalemu ma le fatu lena o le anavatau o le faigamalo lenei, o le faataua o ona tagata. Lau Afioga i le Sao Faapito, upu tautino, e te le amanaia tagata. E te le faataua manaoga o tagata. E te vaai maualalo i tagata. O le pine o lau tala lea, tusi a matua o Tuuau, na tuulima atu i ou aao, aemaise ai foi le Kapeneta. E te le o lagona le mafatia o matua i le tagi mai i le eleele o fanau. Aafiaga o le aisa, tele tusi ua tuuina atu i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, le Sui Palemia ma le Minisita o Leoleo. O le a le vaaiga a Samoa i le tou silasila i le aafiaga o le aisa i le taimi lenei? O se mea fua le fasioti e le isi tagata, tulou le gagana, i le laau malosi. O se mea fua le leiloloa o alo ma fanau toe maua mai. O le a lau silasila Samoa? O le a ituaiga taitai lena e tulai mai ai le Afioga i le Tamaitai Palemia? Se taitai e amanaia lo outou mafatiaga, le vaa na goto i tafitoala Safata ina ua tupu le faalavelave i Kalaisitete. O le a le mea Jacinda Ardern na malaga? Ae a lau Afioga i le Taitai o le Malo? E foi mai 3 aso ae e alu tatala le Regional Airport. E taua le Regional Airport pe taua ia tagata o lo o mafatia? Aisea? Le tamaoaiga ua aafia, o lo o tua ai tagata o le atunuu aemaise le itumalo. Fesuiaiga tetele a le tatou faamuamua, tele ia o atinae lea e i ai i totonu o le tatou anavatau, te i lava ua faatinoina. Tatou Regional Airport e le i faatalanoaina i luga o le Kapeneta. Alaga o tatou tagata i visa i Niu Sila ma Ausetalia, ae e alu saini le feagaiga e approve ai le visa ma Saina. Sa'i le atunuu i le Matagaluega o Leoleo, tulou lava le Matagaluega. A sa'i ma fememeai le atunuu, o le a le faalupega a le Matagaluega o Leoleo? O le malu o le atunuu, o le malu o le Malo e sulufai i ai le atunuu. Fea nei? O fea ua agai i ai le atunuu e ave ai o latou mafatiaga? Leoleo sa maliliu i le vaiaso e tasi, faamoloau atu ia vaega. O fea le amiotonu ma le faamaoni o le sailiga o le amiotonu lenei? La saga fai i fea lou faamaualuga ma lou le amanaia o tagata? Upu tuusao, e te le o alofa ia Samoa. Toe tasi le minute o le sui. Le Vaega Faaupufai, ua e manatu o lau Kapeneta o lou malosiaga lena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se O le Vaega Faaupufai, o lou malosiaga lena. Malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le sui usufono. Ua ou tulai atu ma le ava tele i lau Afioga. Ua taliga fialogo i lenei taeao saunoaga foi a sui usufono mamalu o le la itu e tusa ma le lafo ua faatu. Ia, i le agiagi malie i le faalogologo, lea ou te tulai atu ai ma le agaga faaaloalo e toe faaopoopo se isi 5 minute a le sui usufono faamolemole. Ou te le i maua atu le saunoaga a le sui usufono. Faaopoopo se isi 5 minute. O ai se isi e... Ia, o lea ua tulai mai le sui usufono mo Sagaga 1 e faaopoopo se 5 minute a le sui usufono, faalua mai e le sui usufono o Siumu. O le fesili, o ai e finagalo e faaauau le isi 5 minute a le sui usufono? Saunoa mai i le ioe. Auese le leai. Ia, ua faavasega atu i luga i i ua manumalo le ioe. Ia, faaauau mai le saunoaga. Ia, e faufautua atu pea i sui usufono mamalu, ia, tatou Maota lava o le Maota o le toamalie ma le toafilemu. Ia, fesoasoani o le Nofoa. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tulai mai le pe Afioga uma i le lava o Minisita. le pe uma lava o lea e ioe mai ma le au matamata lau Afioga, ae faatu atu se lafo ina ia faitau a tatou palota ina ia mafai ona maua le sao. Ma le faaaloalo lava. Ia, ona o le taitaiga ia o le Nofoa e manatu i le amiotonu. Ia, e sao foi le fautuaga a le Minisita. Ia, o le fesili, pe faaopoopo se 5 minute o le sui usufono o lo o sausaunoa se i tutulai mai. Ou te faitau foi i Fia. Super. Ia, se i tutulai mai latou ua lava saunoaga a le sui usufono mamalu. Malo. Ia, ua maea le taimi o le sui usufono, o lea ua manumalo le lava o le 5 minute o le sui usufono. Ia, faauma mai loa le saunoaga ma o lea ua faauma lou taimi. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E le afaina. O lea lava e i ai isi sui usufono ia e mulimuli mai e faaauauina foi nisi o vaega ua matou le faatuatuaina i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le tulai mai o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le tufaamatie lea o Samoa. Lau Afioga. Fofoga ma le atu Fetalai. Pasefika. Malie lava le sui usufono mamalu, se i tulai mai le Minisita o Galuega Tetele. Leai e le faalavelave i le saunoaga a le tamaitai sui usufono. A o fia fesili atu lava fia malamalama, pe toafia sui o le au mumu lea o lo o sausaunoa i le mataupu lea? Aua o lea ou te faalogologo atu lava, o le aga lava e tasi. Aua matou te fia talanoa foi matou lau Afioga. Ma le faaaloalo. Ia, o Tulafono Tumau lava o lea ua faataga mai ai, pei foi o le lafo foi sa tatou i ai muamua. Ae aua le popole lo outou mamalu o le Kapeneta, o lo o i ai lava le taimi o outou afioga faapea foi le Tamaitai Palemia. Ia na o le tai 5 lava minute lea e faaauau mai i lea foi vaega, ia ona sosoo ai foi lea ma le Kapeneta. Tulai Lau mai le Afioga i le Fofoga Fetalai. Tulai mai le sui usufono mo Lefaga ma Faleaseela. Se ua se taimata foi le taua soo o le toniga mumu. O matou o sui mamalu o itumalo, ta'u i le matou Vaega Faaupufai, aua le na o le feato mai ma... Leai, e fai ma le faaaloalo, fai ma le ava, o la e faafofoga o matou itumalo mamalu. O le mumu lea sa nofo ai le Palemia i ina, matou nonofo ai i ina i le Kapeneta. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia. E leai lava ma se isi na tu i luga i le tauga i le Taitai o le Itu Agai ma le Palemia o le mumu. Ae o le a faafefea ona taufua le saunoaga i lou matua i totonu o le Maota lea. Aua foi e te Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, Fua lau le Afioga i le saunoaga. Minisita. A faalogo atu e toa sau ananafi i totonu o le Maota lenei, Ia. faaeteete la outou tautala i totonu o le Maota lenei. E i ai foi le puipuiga a le Maota lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga, lau Afioga i le Ina ia puipui pea o i sui le mamalu uma o le Fofoga Fetalai, Palemene. Ia, e i ai foi le e leai sau feau ia te au. Ia. O au o le sui mamalu, pe fou pe a, tatou omai uma lava tatou o sui na palotaina. Le aumai o lea ituaiga tagata faapea. Aua e te Lau Afioga i le aua Sui tele au Minisita. mea i lou tulaga na i ai. Malie le sui usufono o Lefaga ma Faleaseela. Aua Ia, tele au tupe i o le lea mea la e te ua nofo ai. fai atu le tala a le Nofoa, ia outou alolofa ifo i le galuega a le Nofoa. O lea lava e tau tausoa le tatou galuega ina ia maua pea le filemu ma le toamalie i outou finagalo malilie. Ia o lo o taumafai lava ona e saasaa le tatou taimi o le lafo. O le mea lea, i outou finagalo malilie, ia o saunoaga foi, ia alofagia foi o sui usufono mamalu uma o le atunuu ua filifilia a outou afioga ma tatou uma. Ia o le tulaga lena e avatu ai foi se fautuaga a le Nofoa, ia faaaloaloai, ma o lo o manino foi i tatou Tulafono Tumau, faaaloalo le isi sui i le isi sui. Ia o manino lava ia fuafuaga ona o le manatu ia te outou o sui usufono mamalu ma sui usufono filifilia o le atunuu. E i ai lea o le manatu, ia fai ma aoga ia mea ua tuanai atu, a ia faagasolo le tatou galuega. Faauma mai le saunoaga lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua maea lou taimi. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se ua ova tele le faalavelave o sui usufono ia ma Minisita ia. Ia, e gata sau faamatalaga i le tulai mai o le Afioga i le Tamaitai Palemia i le tofi Palemia, o se Afioga i le Fofoga tamaitai Fetalai, muamua. Se i faasao atu le mea lea e saunoa mai ai le sui usufono. E i ai le matou avanoa i Tulafono Tumau matou te tu ai i luga e faasao au saunoaga. So o se mea lava. Ae O le a aua ne o le a i le e mea saunoa mai faapea o le matou faalavelave. Tatou mulimulitai i Tulafono Tumau. O le a le mea lea e faasaunoa ai lau Afioga i le Minisita? O le a le mea lea e fia faasao? Se i faamanino mai. Ona o lea e saunoa mai le tamaitai sui usufono i le matou faalavelave atu. Lea la e faasao atu lana saunoaga, e i ai le matou avanoa e tusa ai ma Tulafono Tumau matou te tu ai i luga i Lau faalavelave. Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, o tala lava ia ua i le matau atu. solifono tele ia Ia, malie Palemene. le sui usufono o E tatau ona tu ifo i Faleata luga 4. ona fesili lea i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa faatoa tautala ai, ma aumai le faatagaga a le Fofoga Fetalai. Aua le le mafaufau. Ia, malie. Lea, tasi lea sui usufono faatoa sau ananafi, e le malamalama i mea ia. Faalogo lelei mai ia Malie, matou na malie e lau Afioga i le tausiafia Vai, Minisita. na tapuni lava lou gutu e leai sau feau. Malie E lau sau Afioga i le ananafi, Minisita. tusa tausaga e tele ma le aso tasi, Sui tapuni lea lou o Faleata 4, malie mai, ua louloua le tatou fono. Ia outou alolofa mai o lea e saofai atu le Fofoga Fetalai. Aua a fai loa foi le faaiuga a le Fofoga Fetalai, ia ua o uma i fafo le aupisa. O le mea lea, se i fai foi ma tepa mai, fai ma tepa mai. Lau Afioga i le Minisita, ia e talitonu lava, ia ua malamalama lou finagalo i le taumafai atu o le Nofoa. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafoi mai foi se upu ua sala i le faafogafoga. Faamalulu atu foi i le mamalu o le tatou Palemene ma le faafogafoga a le atunuu. Faleata 4, ia, mai sau. Faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faatoese atu i upu ua laavale i lenei taeao. Manuia tele taualumaga o le tatou Ia, faafetai. Faafetai. Ia, o mea na faamatai, o le Maota lenei o le Maota o matai, e faamatai foi i a outou saunoaga ma a outou upu, ia, e faapena o lo o faafogafoga le mamalu o le atunuu. O le mea lea, ia toa pea le tai, ina ia faigofie le tatou galuega. O le mea lea, ia, ua maea lou taimi le sui usufono mo Palauli 1. Ia, faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae manino lava le faamatalaga, ua ou le faatuatuaina le Afioga i le Tamaitai Palemia e avea ma Taitai o le Malo aemaise le Kapeneta. Ma lou faaaloalo. Soifua. Taimi lenei o le sui usufono mo Falealupo. Po o fono le sui usufono? Ia, o la e tulai mai le sui usufono Faafetai mo le avanoa. mo Falealupo. O le a taoto ia tulaga masani o lauga 5 aua le minute. Maota. O le Maota ua uma ona papae le atunuu ua tofafa mai tia. A o lenei taeao, ia o le a avatu sao ia se manatu o Falealupo. Falealupo, Auva'a ma Aiga, lo outou tofa ma le tapuaiga, tapuai mai se i fai se sao o le tatou itumalo, ia aua le lafo faatu o lenei aso. Ia, faafetai mo tulaga ua tatou i ai i le tatou faamoemoe. Sa manatu e le oo tatou i lenei vaitau o nei mea ua tutupu. A o a mea ua tutupu? Ia o le mea lea o lea e tupu nei, o le le maua o se feiloaiga ma le Palemia i totonu o taimi e fai ai fonotaga. Faatali, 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 faatali e leai, taape. Faatali, faatali, faatali e leai, taape. Ou te le malamalama la pe faapefea ona faia nei ituaiga mea faapenei. O lo o tilotilo ma molimau, e leai se mea o afaina. Afai o le lavea ma Laauli, fai le lavea ma Laauli, a ia vaai le Itu Faaupufai ina ia lelei ma matagofie le faagasologa o le Malo. Ou te le galo ia te au le faaaloalo a lou nuu na tou o atu tou tutu ai i luma o le malae i Titiuatoa, faasavali oe i luga o le kapeta mumu a Falealupo, na o le tupu lava o Peretania ma oe na savavali ai. O le a? O le faaaloalo, o la e manatu na o oe le tamaitai o le pati. A o le a le mea lea ua fai? Ua tasi oe a ua magugu atoa le toau. Mea lea ua i ai nei i itu o le Palemene i le aso lenei. A o le tou mau lava lea na avatu, ua tutuli matou e Tuilaepa, leaga lava le tamaloa e leaga. A lea e lelei Tuilaepa e le o leaga. Lea tilotilo ma le vaai i faiga o fuafuaga i mea e lelei ai lo tatou atunuu mo le lumanai. Tatou te le i omai tatou te fetauai i i. Tatou omai o le fai se tamaoaiga ia manuia ma lelei sologa o le atunuu o Samoa e iloa ai lou taimi. A o le a la lou taimi lea nei ua e i ai nei? Oi talofa e, talofa e i le atunuu i le tapuai mai o Samoa, ua ese upu na fai, ese le faataunuuga. Ai ona ua lalata le isi faiga palota lea e latalata mai nei. O le ala lea ua tatope ai nei mea faapenei, e le o malamalama. Aveese ma o matou Minisita Lagolago, ae leai ni sala na faia, leai ni matou mea na tutupu na fai e ono fai ai sau faaiuga. Ua avatu taavale, takipi totogi, mea uma faapena, ua le iloa. Le lalolagi ua i ai nei ua fenumiai. Ia, ae fai mai le tala a le tamaloa Eperu, Ierusalema, a galo oe, galo i lou lima taumatau. A le tautau oe, pipii loa ma le lau o faiva aua ne i toe i ai se isi e toe vaai agai i le masae lea ua masae ai tulaga o upufai o Malo. O le vaai la i ai i le tatou faamoemoe, leaga ua uma ona fai fuafuaga a le FAST, ua faateatea uma outou ma le nuu, ua le o toe fai nuu outou. O le mea la lea e fai atu ai, ia tatou malamalama i mea ia faapenei, leaga e malaavea Samoa i ona itu uma, leaga o tupu foi ma ee lea o lo o matou mafuta, o tupu foi ma ee lea o lo o outou i ina, ae ua leai so outou tootai aua le faamoemoe. Ia na o le 14 le Itu Faaupufai, te ofo le mafaiga fai o lenei Malo, matuai ofo lolona. O le mea lea lau Afioga Fiame, ia toe vaai, toe silasila, toe silasila ia tele lau vaai i le lagi, ae aua e te faalogo i tama na e i ou autafa, leaga o tama na o lo o afaina ai oe. Maimau, maimau pe ana i ai se isi o fautua ia te oe. Maimau pe ana ua fai sau faaipoipoga. O le taua lena ma le matagofie o lau taitaiga o le Malo. O le agaga la lena o le aso lenei, ne i umi se tala a Falealupo. O le matou mau, e le lagolagoina le Palemia ua i ai nei taimi. Soifua ma ia manuia. Ia, e fautua atu pea i tatou sui usufono, o lo o manino i tatou Tulafono Tumau ni saunoaga faauigalua. Ia saunoa sao pea i mea o lo o i finagalo ma mea tonu, ae o le fautuaga lena a le Nofoa, ia agai pea tatou saunoaga i tulaga mamalu. Ia, o le avanoa lenei o le sui usufono mo Faasaleleaga 4. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai le sui usufono mo Safata 1. Malie le sui usufono. Faafetai tele lava i lau Afioga, faafetai foi, manaia foi le faalogologo i le agiagi i lenei taeao. E pau lava lea o si au faafesili e fia malamalama i lau Afioga, na e tusi atu i le matou lafo lea na aumai, tusi atu lau Afioga e toa-5 matou e lauga, a o lea ua ou vaai atu i le lisi lea ua toa-6. Pe fia maua sina faamalamalamaga i lau Afioga, o le a le mea ua toa-5 ai matou ae toa-6 ia, po o le mea o le pule a lau Afioga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, na ou fesili nei lava i le Failautusi nei ina ua ou vaai atu e 6. Ia, o le faamatalaga ma le saunoaga a le Failautusi, e toa-5 ae ese le tagata e move ina le lafo. Ia, o lea lava na ou fesili ai nei i totonu o tatou Tulafono Tumau. Ia pei o le agaga lena o lea ua toaono ai, toaono i le sui usufono o lo o tuuina mai le lafo. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu po ua... Ia, o le a le toe faasilia se tala, o lona uiga e sese le tusi lea na avatu ia matou, aua na o le toalima lava. Ma le agaga faaaloalo. Ia, atonu o lea ua faafofoga atu le Ofisa nei ma le Failautusi, le Ofisa o le Failautusi, ia e faamalulu atu foi i lena itu o le malu. Afai o i ai ni feseaiga faapena, ia o lea ua avatu le faamaluluga, ona o lea e pei ona ou fai atu, lea na ou fesili nei i le Failautusi i le faasaoga, ona ua ou vaai atu e toaono, a o lea ua saunoa mai, ia o le tulaga lena e faamalulu atu ai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Satupaitea. E maua se avanoa? O le a le… e te saunoa i le mataupu i le lafo pe? Ioe, o le lafo lava lea ou te saunoa atu ai. Malie lau Afioga se i maea mai le sui usufono lea o le a oo mai, ia sosoo atu, maua le avanoa o le tatou. Leai ou te fia tautala i le lauga faatoa uma atu nei. Ia, e le mafai ona tatou, o la ua maea le saunoaga. Ioe, leaga sa leai se taimi e. Se i maea le saunoaga lea, ona maua foi lea o le avanoa o lau Afioga. Ia, Maua le faafetai. avanoa E pule lava lau e Afioga. saunoa ai, maua nai isi sui usufono e saunoa. Tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga Nu.4, ia ma o le tatou sui usufono mulimuli lea o le faatuina o le lafo. Ua tulai atu ma le agaga faaaloalo tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se faaola se. O le a le oo sau faamatalaga i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, na ona ou faapea atu, o tapuai maia le paia faale-Malo, paia faaleaganuu, ia ma paia foi faale-Ekalesia ona e puupuu le taimi. Ae se i taumafai atu se manatu o lenei tootoo. O au o le se tasi o sui usufono matua o lenei Maota. Ua lagona le vaivai o le mafaufau ona o le mea ua tulai mai. Ou te talitonu lava, ana le ufiufiina e le Tamaitai Palemia ia tulaga le manuia ua oo mai, e leai se mea e tupu. E le mafai ona faalilo ni mea sese i le silafaga paia a le Atua. Ou te talitonu lava, o le mafuaaga o nei mea uma, ua le faaalia le mea moni. Fea le tulaga o le maliu o le tama lea o Tuuau? E oo mai nei lava e oo mai ua toe o se aga ona atoa lea o le 5, masalo toe 2 vaiaso toe atoa le 5 tausaga o lenei maliu. E oo mai nei lava e leai lava se mea o faia. Aisea? O le a le mea o le a faalilo ai nei mea ae le faaali? O le mea lea a tatou tanumai ma ufufi i le mea sese, o la e silasila le Alii. E le mafai ona le faaalia so o se mea sese e fai, E i ai le taimi o le Atua. Toe, toe lava oo mai. E le o toe mamao ae oo mai le taimi o le Atua. Ma a oo mai le taimi lena, e leai se tatou mea e mafai. Leaga e malosi le, malosi le Atua lea e faavae ai le atunuu lenei. Ioe, po o le a lava le tatou taumafai e ufufi, sole, e sau lava le taimi o le Atua. Ma o lau tulai atu, ma lau tulai atu lena ma le agaga faaaloalo. Malie le sui usufono mamalu pe se i tuu atu le avanoa i le sui usufono o Faleata 3, e i ai se mea o... Ia, lau Afioga o lena e silafia, o le mataupu o la ua i luma o le Faamasinoga. Tulafono Tumau e le mafai ona tatou toe talanoaina mataupu ua i luma o le Faamasinoga. Tatou onosai, toeitiiti lava, sao lau Afioga, o mea e maua ai le iuga. Ia, o le fautuaga foi lea le sui usufono mamalu, ia ona o mataupu ua i luma o le Faamasinoga, ia o le tulaga lena, e le mafai foi ona tatou toe tagofia, ia ae faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Falealili 1. O lea e faasese le Palemene, e le o oo i o i le Faamasinoga le mataupu o le utu i le tama lena. Ma le agaga faaaloalo. Ou te le o maua lelei atu le saunoaga Falealili 1. Le Faamasinoga le oti o le tama lea ma le tagata na oti ai. E ese mea lea e oo i le Faamasinoga, lea e saunoa i ai le sui usufono lea. O le a le mataupu lea e saunoa i ai le sui usufono? O le a le mataupu? Maliu Tuua. Ia, o e i ai foi le manatu o le Nofoa, ia e moni lava i le tulaga lea lau Afioga i le sui usufono mamalu Falealili 1 faapea foi Faasaleleaga 4, ia ona o lo o i ai lava i luma o le Faamasinoga se vaega o ia suesuega. E i ai le manatu, ia o lea ua manino lou finagalo, ia ae tatou see ese ia i se isi itu, se isi mea e te finagalo i ai, ia ae taatia ia mea o lo o fai pea le suesuega a leoleo ia ma faatino pea nisi o moliaga ua i luma o le Faamasinoga. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai tele i lau Afioga. O lea ua faamauina lou finagalo. Ia manino lava, o le suegatala la i o i le Palemene. Ma le agaga faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie o lea ua tali atu le Fofoga Fetalai. E le logo lelei ia saunoaga. E le logo lelei saunoaga lau Afioga. O la e galulue alii mamalu o le Malo, le Malo, Ofisa o Loia Sili ma i latou o lo o fai faatuatuaga i mea faapenei ma le Faamasinoga. Ia. E le logo lelei faamatalaga ia. Ma le faaaloalo lava. Ia. Fetalai, e tatau lava ona Gagaifomauga 3. faamanino le... Malie lava lau Afioga. Tatau lava ona faamanino le mea la e saunoa i ai le sui usufono mulimuli o le lafo. O lona finagalo, o le mataupu lea o lea e vevesi i ai le Palemene. A o le faasaoga o le mea lea e tulai mai ai le sui usufono lea, e le o le mataupu a Tuuau lea e i luma o le Faamasinoga. O le tuuaiga e faasaga ia te au. O le mea lena e tatau ona faamanino. It's not a hit and run. La e faatali leoleo po o fea ua ave i ai le hit and run. O le faamasinoga lea e fai nei lea e taua e le susuga ia Tea Peato, lea e fesiligia o fea o i ai? Where is the case? O le ala lea e tatau ona faamanino, ae aua le tuuaia mai fua alii Leala. O lou fai mai o le case lea, e le o le case lea. O le tuuaiga o au e leoleo le mea lea e fai. Faamalamalama sao le mea lena i le atunuu. Ia lea foi ua maua atu e le Nofoa ia le tulaga lea o lea ua taua e le sui usufono mamalu, ia o le mataupu foi lea le hit and run, e le i oo i luma o le Faamasinoga le tulaga lea. Not yet. Ia pei o mataupu ia lea ua i luma o le Faamasinoga, ia o nisi mataupu e i autafa ane o le mataupu lea. Pei o le Lau agaga Afioga i le lea ua Fofoga Fetalai maua atu pe e faamalulu maua se atu. avanoa? Ia, malie le, ia se i tulai mai le sui usufono mo Salega 1. Ia leai o le fesoasoani atu lava leaga o lea ua tau faavesivesi foi le Maota. Ae o lea ua ou faalogo atu i le sui usufono mamalu o Faleata 4, oi Faleata 3, tulou lava Faleata 4. Leaga o le tagi a Leala lea i totonu o Matagaluega ua mafua ai ona ou aafia foi. Ae le o se mataupu ia Ituau. Faamolemole, faamalamalama lea o le tatou mataupu. Malie le sui usufono mamalu, ia ua ou manatu lava, ia e faigofie lava le tatou mataupu o lea e saunoa le tama matua. O lea foi ua maua atu e le Nofoa nisi i le lagolagoina o lana saunoaga, ia o mataupu ia o lea e vaavaai atu i ai. Ae malie le paia o le Maota, malie foi le sui usufono mo Faasaleleaga 4, ia o lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa, ia e manatu foi, ia agai ia i luma le saunoaga, ia ona faauma ai lea. Ma le agaga faaaloalo, tama matua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te usitaia lava lou finagalo. Ae o lou lava lea talitonuga e avatu pea i luma, o le mafuaaga tonu lava lea o mea uma nei e vevesi ai tatou. Ana ua aliae le mea lea ma faatulaga tonu le mea lea, e leai se vevesi. Ia, ae ui i lea, ua lata le taimi o le... Faafetai. E le o toe mamao lava. A aliae mai loa mea ia, uma mea uma. Ou te tau atu lau amiotonu lenei i luma o lenei Maota, lau Afioga ma le mamalu o sui usufono mamalu, toetoe lava o se aga oo mai le taimi o le Atua, ona lagaai loa lea o mea ia ma mea moni uma, ona uma ai loa lea o le tatou vevesi ae tatou agai i luma. Pei ona saunoa atu, lea ua molia ia le sui usufono mamalu ia Laaulialemalietoa, ae le i aafia. Toe tasi le minute o le sui. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tau. Tulai atu ma le agaga faaaloalo e toe faaopoopo se 5 minute a le sui matua. Pei o le agaga lena o lou tulai atu ai e ava tele. Toe ave se isi ana 5 minute ma lou faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua aumai le faatu pe faaluaina e se isi. Fetalai, ae a pe a malie le tatou vaega, se i tuu pea le avanoa i o se i laulau mai, o lea matou te fia faalogologo. Ma le isi mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a sue mai records na i ina, masalo o le mausa lea o au o le faalavelave. Ae o le a ou le faalavelave lava, ona o lea ou te fia faalogologo i saunoaga a sui usufono. O le ala lena o lea ou te nofonofo ai. Ia, o lea ua saunoa lou Taitai, ia tofa malie, o lea ua saunoa lou Taitai. Ia, o lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua saunoa lou Taitai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, se avanoa lau Afioga i le faamolemole Tamaitai e Palemia. fia malamalama, e taua tele le faaaliga a le sui usufono o Faasaleleaga, ina ia mafai foi ona tali fuaitau lelei, po o lana mau o le mea lea e vevesi ai le Palemene o le maliu o toau, po o le mea lea e vevesi ai le Palemene ona o moliaga o le sui usufono o Gagaifomauga 3, ina ia fuafua atu foi i ai a matou tali. Se i tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 1, fai atu lau tala i le sui E pei o le usufono mamalu. agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai na ou tulai atu ai, e faaopoopo se isi 5 minute e faauma mai ai le saunoaga a le sui matua. Ou te le o manao e faauma, na ou fia manao e faatu le lafo lena, toe faaopoopo o se faamanuiaga i le sui usufono lenei pe a saunoa le sui usufono lea. O le ala lena lea na ou tulai atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, toe faaopoopo nisi minute a le sui usufono e saunoa ai. Ia, o lea lava ua saunoa mai le sui usufono e faatu pea le lafo i le toe faaopoopo ia ni sui o le minute o le sui usufono o lo o saunoa. Ia, o i ai se isi e faaluaina? Ia, o lea ua faaluaina. O le fesili, o ai e finagalo e toe faaopoopo se 5 minute o le sui usufono matua? Tutulai mai faamolemole atu. Ia, lea ua maua atu. O e finagalo ua lava lea, tutulai mai. Ia, o lea ua... Ia, malie le sui usufono mamalu, ia o lea ua faauma mai lou taimi, ia ae tuu atu pea le minute lea e tasi e faauma ai pea lau saunoaga. O le fesili i le Tamaitai Palemia po o le a le mataupu tonu lea e te talanoa i ai, po o le hit and run po o faamasinoga i luma o le faamasinoga. O le a tonu lou finagalo? O mea uma lava na. Moliaga ia i luma o le faamasinoga o le... Mea uma lava na e aafia uma ai lava mea na. Aua ua le o toe umi lava se taimi. Toeitiiti lava oo mai le... na oo mai loa lea, e le toe alo se isi pe a oo mai le finagalo o le Alii. Ioe. Ia. Po o le a lava le tatou taumafai e gaga se mea, e le mafai, e le mafai ona gaga. Leaga o la e fai mai, e leai se mea e lilo e faaalia, e le faaalia, e faaali. Ioe. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o lena. Faafetai. Ia e alofa mai, ia e tulai e faamavae mai nei ma e faapea mai ua ou sese. Ia, ona ou faapea lea, ia faafetai lava ua e iloa lou sese. Aua toeitiiti lava oo mai lou taimi ona uma loa lea. Ou te alofa atu la ia ma ou uso uma ia na fai mai aua te faaoloolo, ia tou te ifi uma e leai ma se isi o outou uma lava ia. Aua ne i faapea Tou te ifi uma atu vaega lea. Ioe. Ia, o lau tala lea. Ia manuia le aso lenei. Malo, ua maea le... Ia ma ua maea i sui o le o e na latou faatuina mai le lafo. Ia, o lo o i ai nai avanoa e tuuina atu, ia ae faamuliga i le saunoaga a le Tamaitai Palemia ona faauma mai lea o le tatou lafo. Maua le avanoa nisi o sui. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa o Faleata 4 faamolemole. Ioe, e faamalulu atu le sui usufono mo Faleata 4, se i tuu atu le avanoa i le paia o le Maota. Se i tulai mai le sui usufono o Anoamaa 1. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E manatu o lea ua uma ona sula le alofa o le Atua i le taeao. Ua maea foi ona faalalanu paia ma sa o Samoa, ae a le tapuaiga mamalu a si o tatou atunuu. Ia, e faatulou atu foi i le paū o le toaau ma fuamalu i le tatou Maota, le Maota mamalu o Samoa. Fai mai o lupe na faia i le fuifui aua Samoa ma sona manuia. Lea la ua tatou toai taunuu i lenei vaitau, ia, ua ese foi le filiga ua i ai. Ona ou manatu lea i le faafofoga mai a si o tatou atunuu, e i ai nai lafoga e louloua le faamoemoe, e leai e to'a i le tofa ma le faautaga. O lea ua maua, e le o se manua mai fafo le mea ua ala ai nei ona tatou vavao. Leai, o le manua mai totonu o le lotoifale. Talofa ia Samoa o la e tapuai mai, leai se leo leai se tala. Ae a? Mai le faatuatuaga ia tatou, ae lea ua fetuatuanai. O le a ea le mea e le fale ai i le fale o le Atua le faamoemoe? Na ona tatou taulalagi i le Atua, le Atua, le Atua, aso uma. A o le a le mea e le faia ai le finagalo o le Atua i outou finagalo? Valuvalusia aa o le laau, taitai o Samoa, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o Sao Faapito ia Salevalasi, ioe, si tagata ma faamoemoe o le afioaga, ia maua sou finagalo, maua sou finagalo. Lau Susuga Laauli, talofa e, e le o oe o se isi. A talatala lava tatou sootaga, o Samoa o le aiga. Fai mai le tala, e mavaevae papa, ae tumau aiga. Tumau aiga. O le a le mea e le soalaupule ai? O le a le mea e le seu silasila ai? Sa Tupua ma Sa Malietoa, malu o le Faletolu, aumaia le tofa faale-Atua e fale ai le faamoemoe o le aso. Lau Susuga Tuilaepa, ioe, o le taitai o oe o le tama. Tama punefu ma le faleatua ma le matua ia Faletoi, tulou o oe o le gaioki e tama atu ia te oe. Aumai lou finagalo e faalelei ai le faamoemoe o Samoa la e tapuai mai. Ona faapea lea o sa matou tala, e le tuumamaoa sa matou tala. O Samoa, o lea e maua malepe, e le o malepe. O la e faigaluega tagata. O la e fiafia ma feoai tagata, e le o i ai la se mea tau o se malepe, e malepe, malepe le lotoifale o le Palemene. O lau lea vaai i le tulaga o i ai le tatou faamoemoe. Matou faapea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, asuasu atu foi vaimalu i puega i lou finagalo. E i ai foi le taimi ua u atu ai ia te oe le maemaea o saunoaga ma fetalaiga, ia vaatele i lou finagalo. Alofa mai le Atua i lenei aso, alofa mai le Atua i lenei aso, ia i ai Lona filemu. Afai e amanaia se tala a le Tumua ia Lufilufi, ia ave lea e fai ma viiga o le Atua. O le matou tala o le a foi, faamanuia Samoa o tapuai mai. Samoa, ia to'a le tai, ia to'a le tai. Lou faavae e papa mausali e faavae i le Atua, le Tama le Alo ma le Agaga Paia. I le suafa o Iesu, amene ma amene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tulai lava ma le ava ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae le i faaiuina le saunoaga a le sui usufono mamalu. Saunoaga, se i tuu atu le avanoa i le sui usufono la ua muamua mai, le sui usufono mo Gagaifomauga 3, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lufilufi, ua umi ona e nofo. O ai na amatamea i le mataupu lenei? O lea o le a e toe fai mai nei la ua masaa le ipuvai. O ai na mafua ai le lafo o le lē Faatuatuaina? O la outou itu. Ia o le a e toe sa'i mai nei la ia matou. O le a le mea lea matou te taumafai atu? Vaai le atunuu o lea e alu faasolitulafono. Pau lava lea o le matou augani. Lea sa e i ai a o loloma nei mea. Le Fofoga Fetalai. O ai na muamua tulai aua le lafo o le lē faatuatuaina? O lena itu, o le a le matou tala na fai atu? Tolopo se i ai se aso. Ia. Ua masaa le ipuvai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faaupufai, fia le numera na ia te oe? Fia le numera? Ia. Tautala, fia le numera? Malie lau O fea o i ai ma fuli ai fulisia? O lea i inei. Na e te saofai i luga o le le atoatoa. Ia, ia. O lou alofa lena ia Samoa. Leai se napa. Malie lau Afioga i le Leai se numera. Gagaifomauga 3. Leai, o lea e tatou i luga o le lafo. O lea la e fia lauga matou. Afai ua uma outou, o lea e fia lauga matou. Ia. Lau Afioga e tatau lava ona faasao le mea, leaga o i lea e i ai le finauga i le aso. O fea e mafuli i ai le faatemokalasi a Samoa? O fea lau Afioga i le Fofoga Fetalai? O pulega faasolitulafono nei e fai. Ia. Soona fai dictatorship. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Tulai mai le sui usufono o saunoa mai le sui usufono o Anoamaa 1. Gagaifomauga 2, faatoa maua lea o se matou avanoa. A tagai foi ma matau mai e Samoa, o se taimata, tasi, lua, tolu, taimi uma, aso uma, a o lea e olo lava le fua ma e le i mafua atu i i le mataupu. Faasao le mea lea, e le i mafua atu i i le mataupu. Lau Afioga, lea ua fai atu le matou tala. Samoa ua uma ona tofi, e i ai ona tootoo, e i ai tagata e faalogo i ai. Po o le a le maemae o se matai, e i ai lava tagata e faia le soalaupulega ma toa ai le atunuu. O le matou lea soso atu. O le matou lauga foi lea i le lafo, ia alofa mai le Atua, ia fale i le Atua le faamoemoe o le aso. Malo, Soifua. faafetai mo lou tiute lau Susuga Lufilufi. Ia o lea lava ua maua e le Maota, o lea foi ua taatia i maota le saunoaga aemaise foi o se fautuaga. Ia, e i ai le manatu, ia, e na o le 1 le itula le tatou taimi faatapulaaina. Se i tulai mai le sui usufono o le Taitai o le Itu Agai. Ia lauga i le lafo lea. 5 minute. Po o lou avanoa lenei. 5 minute. Faafetai. Ia, ou te faatulou atu i le paia o le tatou Maota. Faatulou atu i le faafogafoga mai a Samoa i ona tulaga faalupe. O lou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua tele lenei taeao i le faafogafoga a Samoa, faafogafoga foi a le tatou Maota i le lafo lea ua taoto i lumamea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le taua ai o le matou lafo sa taoto i totonu o le Maota nei, a matauina, e tasi lava le agaga o le lafo, tasi lava le agaga o le lafo, e le felefele foi. O le matou tulai atu la e avea ai au ma sui i le matou tilotilo i le lafo ua faatulai mai nei, e le ogatasi ma le matou faamoemoe. Aisea? Ua uma ona matou iloa lelei, e le mafai ona pasia le matou lafo, aua e toaitiiti matou. Ia manino lelei le tulaga lea. Pau lava le mea na matou sailia, po o fea o i ai le maopoopoga o le tatou Faigamalo, Faigamalo i le FAST. Pau lava lena. O lea la na aliali i le aso lea, i le teena o le matou lafo, ona matou o fiafia ai lava lea. Matou o fiafia ai lava, ona o le matou talitonuga, o lea lava e maopoopo, o lea lava e tasi le Vaega Faaupufai o le FAST. O le tulaga lena e tatau ona i ai i le faafogafoga mai a Samoa, e moomia se Palemene e fealofani. O tatou na tofia mai tatou te omai e faafoe mataupu mo le tatou atunuu o lo o tapuai mai. Pau lava lena o le agaga na matou tulai ai, e fia saili po o fea o i ai le maopoopoga, aemaise le tuualalo a le atunuu o lo o aumai pea, aumai pea ia i tatou o taitai o Samoa. E i ai taimi e feeseeseai ai, a o upu a le atunuu lenei, e le po pea se nuu, e fofo ana mea. O le ala lena na matou o fiafia ai i o matou aiga. O le matou fiafiaga o lea la e maopoopo. O le aso na aso ai na ou sau i i, ou fai atu ia te outou ia Ofu Mumu, o mai loa e lagolago le Afioga i le Palemia. Palemia o ai? E le gata o le Palemia o outou, a o le Palemia o tatou uma, le Malo o Samoa, e ave i ai a tatou faaaloaloga. A o a ituaiga upu ia e aumai? E i ai le Tulafono e faafoe ai galuega a le Kapeneta, collective responsibility. E le gata o le Kapeneta ae faapena foi i le Vaega. O le a le uiga o lea mea? E auau faatasi, e o faatasi, e alofaiva faatasi i le tautuaina o le atunuu lenei. E i ai le tou taitai. O ai le taitai? O Fiame. O ai le Sui Taitai? O le Afioga i le Sui Palemia. I totonu lea o le Maota e faafogafoga i ai ia Samoa. Matou te le i tilotilo lava i se isi itu, matou o ma le matou fiafia, o lea e fulisia le Maota lenei e lagolago le Afioga i le Afioga ia Fiame. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, O le mafuaaga lena o le matou lafo. Aumai nei le lafo lea na aumai, matou tilotilo atu, e le talafeagai, matua le talafeagai lava. Faapuupuu a matou upu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le matou tuualalo, lea ua maua uma outou i inei, a maea le tatou fonotaga, ona matou tuumuli lea ae fai sa outou upu, pe mafai ona toe faaleleia outou, ona o lea na matilatila i le matou lafo na faatu atu, o lena e tou te lagolagoina Fiame. O le a la le mea ua outou toe sa'i ai i le taeao lenei? Ma faapea ai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma lau lauga. Manuia le tatou fono nei, manuia foi le tapuaiga a Samoa. Faalogologo mai Malo aua e saunoa le i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Se i tulai mai le sui usufono. Faafetai tele lava i se ina ia manino ma malamalama le tatou mataupu. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, faafetai tele lava o lena ua e talia le matou talosaga atu, se e faatuagalu lea o outou. Tuu mai le matou mataupu se i fale la po o fea e iu i ai. A o lau saunoaga i le uiga o le upu lea collective responsibility, o au lava na faiga faavae i lou taimi. O le taimi lenei, e le tuutalaloaina ni mea faaletonu e alu, e i ai le leo e faaleo ai ni mea ua matou lagona e tatau ona faasao. Se i uma atu le matou lauga. Ioe, a o le agaga lena. E leai se aoga e lauga mai ai le la, e le malamalama i le mea e igoa o le collective responsibility. O lea e taatia i lau tusi. Kalepe ia, e faapefea ona fai? Malie Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea e taatia i lau tusi na e talosaga ia Fiame faamavae. O fea la le moni o upu? E ese le upu ananafi, ese le upu i le taeao lenei. Ae faafetai o lea ua e talia. Talaaao, ae se i faaauau le matou. Ia, ua i ai le Afioga i le Fofoga Fetalai, pe se avanoa. Faafetai. O le se tasi o vaega o le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, o aga a Samoa e fo alamea. Ua tamua lufilufi i le tumua lea, taumafai e fo alamea. Ua fia sofau i ai se upu a le tootoo o le Nofoalii a le Malietoa, o le Tumua o le Tuamasaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le ae ou te le i oo i se tulaga ia faatumua, sa faitau ma le totoa i mafuaaga ua aumai. Pe i ai se mafuaaga fou o se mea na tupu i le va o le lafo talu ai ma le taimi lenei ua mafua ai ona lagatila le mataupu lenei. I le faalogologo ma le faitau atu i ai, leai o mea ia ua leva ona i totonu o le latou lotoifale. O le saunoaga foi a le Taitaifono o le FAST, na latou le lagolagoina le mau a lenei itu ona se i maea tapena mataupu ia sa latou folafolaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o la e faafofoga Samoa ma matau. Aisea ua lagatila ai lo latou finagalo o lea e faagasolo, o lea ua ala le mafua, lea e faagasolo a tatou mataupu. Ae mafua i se a toe fai? Lea e faapea atu ai, o le tulaga e masani ai le atunuu, a vevesi mai se nuu po o se aiga, o fesili e fesili ai lau faalogologo, o ai la i ai? O ai la i ai? Ua fesili le atunuu i le taimi lenei i talafaasolopito o Samoa, o ai la i ai i le Palemene? Fofoga Fetalai, o lau susuga Papa o le Alii o le Malietoa, lau Afioga Tamaitai Palemia, vaeane le Sao Faapito, o lau susuga o le Toa o le Saolelua le Malietoa, lau susuga i le Taitai o le Itu Agai, o le susuga i le Alo o le Malietoa, lau susuga Laauli, silafia uma le Laauli, Fatumanava o le Malietoa. E i ai le tala lea e seasea ona matou talanoa ai, o upu faalotoifale o le aiga Sa Malietoa, upu ia e malamalama ai le Nofoalii o le Malietoa. ina ua silasila atu Malietoa Vaiunupo ua malosi mai le lama mai e le fili, na lauga lea i upu nei, e iloa uma e le aufaitaulaulu ma le aumatutua o le Nofoalii o le Malietoa upu nei. Lou aiga e Samoa, a tili tagata le vaaloa, ona outou nonofo ifo lea i le aufuefue ma u outou tua i le samiuli seia gigili ifo le vaaloa i le alititai. O le a le uiga o le malelega a le Malietoa? Onosai, nonofo le aufuefue i le mea e gata ai le sua o le tai, aua ne i paia mai le tai o lo o aumai ai sua o le vaaloa, mai se i gigili ifo, se i goto ifo le vaaloa i lalo o le alititai. Popolega o le Malietoa ina ne i afaina suli ma feoi o le Malietoa. O le lagona lena faipule o le Nofoalii o le Malietoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mamalu o le Palemene, nofo ifo teisi i lalo o le aufuefue, ma ua tatou tua i le mea o i ai le alii o le lalolagi. Manino lelei malelega a le Malietoa, tutusa lava ma le lauga faaamuia a lo tatou Alii. Amuia e agamalu e fai mo latou tofi le nuu. Amuia se faipule e pulea lona loto e fai mo ona tofi le Palemene lenei o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faauma atu ai se lauga a le faipule o le Nofoalii o le Malietoa, Laulie, a i ai ni alofa, fou sina i futu, alofa i mata o valavala. A ua le maua se i'a atoa o le tatou faiva la e galala Samoa, ae a lava sina unai'a i le muli o le ola, se i tausasami le galala o le atunuu i le tatou faiva. Ia alofa mai le Atua pulepule tetele, fesoasoani mai foi i le tulaga o i ai ia le gasegase a upufai o Malo, le tatou lotoifale nei. Ia alofagia foi, ae tatalo le Atua i le au Sa Levi, ia aua le faaitiitia la outou galuega, tatalo mai pea mo le Palemene. Ia, o se faamatalaga o lenei aso, ia to manu aua le tatou faamoemoe. Laauli, alofa faafoi le lafo. Manuia le tatou fono. Ua faamalo saunoa Tuisamau, ia faafetai foi mo le timaiga ma le fautuaga. Ia o tiute lava ia faatoomua, o lea foi ua saunoa le susuga ia Lufilufi, ia malo lava fai o le faiva. Ia o tu lava ia ma aga o le tatou agaifanua, aemaise foi o gasegase faapenei e ao lava ona aumai le fautuaga ma saunoaga. Ia malo lava faafetai mo le fautuaga aemaise foi o le fesoasoani i le tatou mataupu. Ia talu ai ona o le tatou taimi, o lea ua tuu atu ai le avanoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le saunoaga mulimuli foi lea o le tatou lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e maua se avanoa pe... Ia, ona o le taimi ua vave le tatou taimi, ia o le agaga lena ua ou talitonu, ia o lea ua tapena le Tamaitai Palemia mo lana saunoaga. Ia, E manatu lau Afioga na o se 5 minute e tusa ai ma Tulafono Tumau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Manatu o le a e taua le faatalo mataupu, paia o sa ma taua le faiga o le mataupu, atunuu. fia maua se avanoa. O lea ua maea ona fetalai Lufilufi, saunoa foi Tuisamau e tusa ai ma le latou tiute tauave, ia aua lava ia taimi e lukaluka ai le gataifale ma tulaga o le tatou va nonofo ai i totonu o le atunuu. E le toe i ai se tala ona e puupuu le taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tasi lava le vaega ma le fuaiupu o le Faavae o lo o faavae ai le lafo. O le fuaiupu 33(2)(b), e saili ai le faatuatuaga o le Maota i le Kapeneta aofia ai ma le Palemia i le tulaga fulisia toatele. O lona uiga e saili i le faiga filifiliga a le Maota po o fea e taoto i ai, 27 le numera pei foi ona faamauina i saunoaga a nisi o sui usufono mamalu i lenei vaiaso. E talitonu o le tulaga lea, simple majority. Ona manatu lea lau Afioga, Sa nofonofo lava ma tausailiili ma fulifuli faalaau mamafa mafuaaga ua sausaunoa ai nisi o sui usufono, lagolagoina le lafo lenei. Sa tausaili ai se manatu ma e le i faia le tatou palota. O lea ua manino saunoaga a le Taitai o lenei Itu, i le mafuaaga ma le uiga o le lafo sa faatuina i le amataga o lenei vaiaso e lenei Itu po o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Sa agai tonu lava i le tulaga lea sa saili po o fea o i ai le fulisia, fea o i ai le toatele. Peitai, sa lagolagoina e le toatele, aofia ai ma latou o lo o ua aumaia le lafo lenei, ia le Afioga i le Palemia. Saunoa foi le Taitai, ia, manino la ma mautinoa tulaga. O le agaga. O le mea lea, finagalo malie, finagalo malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia, ne i toe feseetai i le tatou taualumaga o le tatou Palemene. Ma le agaga faaaloalo. Ua tele ia mafuaaga eseese ua aumai, ae pei e agai i le tulaga foi lea o le governance, o le le lelei o le puleaina o le taitaiga o le faigamalo. Laualuga la i lau vaai ma lau faalogologo, e pei e agai i le manatu ua vale tuulima le pule a le atunuu. Ae sa tuu atu, tuu atu i le vaega toatele, le vaega le FAST, e latou te filifilia ai le Palemia e taitai le atunuu. Ia, pei o lau faalogo lena i le tele o mafuaaga. Pei o le tele o mafuaaga ia na ou faalogo atu nei i le taeao, ua saunoa mai ai le tele o sui usufono. Tele o le faaufiufi, ia, ma isi mau mafuaaga faapena. A o lea foi e le o galo i le atunuu nisi o sui usufono ia sa saunoa i lenei taeao ma aumai a latou mafuaaga ia e agai i le pulega leaga a le Afioga i le Taitai o le Malo. O lea foi e taoto tuuaiga e faasaga ia latou. E a le Kite Runner? E a le saini o le Stock Exchange i Hong Kong? E a le pa povi 400 eka i o? O fea mea ua fai ai ia mea? Ia pei o latou ia lea ua aumaia lenei lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faaiu lau lauga e faapea, ona o lea foi ua e saunoa, manatu lea, ia, o le a faamaui i lou tootoo. Ae o le tulaga lena, pei ona ou talanoa atu, ua i ai le maua ai foi se lagona i lenei taeao. Ia alofa mai le Atua i le tatou Fono. O le fesoasoani atu a le Nofoa, o lo o i ai le faaiuga o le tatou lafo lenei o le tatou palota, ae o taimi foi faatapulaaina, na o le 1 le itula. O le agaga lena o lea e taumafai atu le Nofoa ina ia faafaigofie le tatou mataupu ia ma tatou o i luga o tatou Tulafono Tumau. O le mea lea a outou Afioga i Minisita, ua ou tatalo atu e fili mai se toatasi o a outou afioga ona sosoo loa lea ma le saunoaga a le Tamaitai Palemia. Tulai mai le sui usufono. Pe maua se avanoa, ona o lea e matau atu e 6 sui usufono la na saunoa i o i le lafo. Ia lea pe na o le toafa lenei itu. Tatou Tulafono Tumau, na o le 1 le itula e talanoaina ai se lafo. E le mafai foi ona see ese le Fofoga o le Fono i le tulaga lea. Le Fofoga Fetalai, e tui atu lava ma le ava tele i lau Afioga. E leai se isi e pulepule oe i le taimi. Ioe, a loko lava e tu atu i luga i le 2 itula, 3 itula, e pule lava lau Afioga. Ia, taatia mai le Nofoa. Tulai mai lau Afioga i le Palemia. Fetalai, ia, o lo o maua atu ia finagalo o sui usufono o lo o fia maua pea le avanoa e fai ai le felafolafoaiga i le tatou mataupu. Ia, a talafeagai ma lou finagalo, ou te faatuina atu se lafo e faataatiaese ia tatou Tulafono Tumau e faatatau i le talanoaina o lafo nei, ia, ae faaauau le taimi ina ia lava foi avanoa mo sui usufono mamalu. E taua le mataupu. O le lafo lea ma le faaaloalo. O lea ua faatu mai le lafo, o lea ua faaluaina e le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o Tupe, Minisita o Galuega Tetele, faapea foi le Minisita o Faalapotopotoga a le Malo. Fesili po o le a faamaonia le lafo? O i ai finagalo e saunoa ma le ioe? Fauese le leai. Ua manumalo le ioe. Ia o le a tatala atu le avanoa i lau Afioga. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia i le saunoaga a le sui usufono na maua atu nei. O se mea e fia malamalama ai lenei sui usufono. O ai le sui usufono lea e taua? Le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, faamolemole lava. Ia, ua tautuaupega lau saunoaga, lau faauilavea. Sa tatau ona faauilavea mai o lo o tulai. Ia lea foi ua e faafofoga mai ma e silasila mai, o lea ua tofi le isi tootoo. Ia aua o lea ua faaopoopo tatou minute sa Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua tatala le lafo pe maua se avanoa o lenei, ia ona tuu atu lea o le avanoa i o i Afioga i Minisita. Pei o le agaga lena lea na faatu atu ai le lafo e lenei Itu. E 6 o, a o lea na o le 4 lenei Itu lea e pei o le agaga la lena. Ae molemole le sui usufono o Vaimauga. Ia ae momoli le agaga Sa faafetai. tulai le sui usufono o Falealili, a o lea pei e te vaai faatamatama i le sui usufono o Falealili o lea e le i maea. Lelei, saunoa mai le sui usufono o Falealili po o le a se mea o finagalo i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamalulu atu i le sui usufono o Falealili, ou te le o iloa atu oe lea i tua, o la ou te vaai i luma. Ia o le ala la lena e le faatamatama le vaai a le sui usufono o le Vaimauga ia te oe, leaga o oe o le Vaimauga auliuli lava. Ae o lea ou te le o, o la na ou faafesili i luma i o i le Fofoga Fetalai, e faamalulu atu ai i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Se i tulai mai le sui usufono o Falealili po o le a le tulaga lea e te… E pei o le agaga lena, leaga o lea sa taua e le sui usufono o le Sui Taitai o le Itu Agai i le saunoaga ia isi mataupu, a o lea na taua i isi sui usufono na lauga. Pei o le fesili la, aua pei o lea e tau tuuaiina. O le fesili la, e lelei pe na specific mai pea, faamanino mai po o ai sui usufono, leaga e le itiiti tuuaiga ia lau Afioga. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Sui Taitai, ia o la ua fesili mai i lau Afioga i le sui usufono mamalu pe te toe fia saunoa pe leai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma lau lauga, e leai se mea na toe tali ai fua. Ae ala ona pei o le a mautinoa, e tu mai fua tali mai fua i fesili mai fua. Ia, o le mea foi lena e faamalulu atu ai le sui usufono mo Falealili. Ia pei o le uiga lena. E i ai lava le agaga, o mea o le Maota lenei, o mea moni. O lo o faafofoga Samoa. O upu lava o le Maota lenei i lenei vaiaso ma le, o le taaloga o numera. A faapefea le tapuaiga ma le mea i Samoa ma le amiotonu? Na ona faapena atu ma le agaga faaaloalo. Ia, o le fautuaga foi a le Nofoa, a i ai se fia se faauilavea, ia e lelei lava le tulai mai o le taimi o la e tulai le sui usufono, e faafaigofie ai foi le galuega a le Nofoa, faamolemole. Tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 1. Momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua maua se avanoa o lenei itumalo. Faatalofa atu ai i le maualuga o lenei Maota, aemaise foi lena tala na atoa i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta. Liliu mai foi i lenei itu i le afio o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, aemaise o sui usufono mamalu o lenei Palemene. Faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti, aemaise o le Ofisa o le Fono i le Failautusi ma le Matagaluega. So o se nuu lava po o se itumalo e maopoopo pulega a alii ma faipule lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e malu lava, leai lava se mea e gase. Ae logofie lava nuu ma afioaga o lo o malepe le pulega a alii ma faipule, e faapena ona fevaevaeai. O i ina e fanau mai ai, ona o le a? O le tofa ma le faautautaga o lo o leo ai nei nuu ma nei afioaga. O le tuuina mai la o lenei lafo i totonu o le Palemene lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o se talafaasolopito lea i lou sui usufono. E alu aso sau aso e le galo lenei mea ua matagofie ua tupu ai i lenei taimi. Paeaiga ua tuanai sa faapena ona tuu ai i totonu i le faavae sa i fafo i le faavaa o le atunuu e faavae i le Atua, faatoa alu i totonu i le Paeaiga ua tuanai. O le maualuga la o se mea e tuu i ai se atunuu e le Atua, e le mafai foi e le tiapolo ona nofonofo, osofai lava ma faaleaga. Matau i le lafo ua tuanai sa faatuina lenei vaega toaitiiti, ia na tafea, a o i ina na fanau ai le mautonu o le atunuu i fuainumera o lo o faapena ona faatino ai lenei. O i ina na fulisia ai lenei Maota e ave le lagolago i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. O le tulai mai la o lenei lafo ua faaali ai finagalo o lenei Maota, ia o i ina o la e matau le atunuu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O a ia ituaiga tofa o lo o faatino ai le Maota lenei. Vaiaso ua tuanai na ioe ma lagolago, a o lenei vaiaso ua toe faatu. A faalogologo foi i saunoaga i lenei taeao e faatatau, ia ta te nofo atu lava o ita o ae i le matautia ma le ofoofogia o ni lafoga ua tuuina mai e toeaina ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le uluai tamaitai sa totofi ma ave i ai le faaeaea. Talofa e, aemaise le itumalo o lo o faafofoga mai. E lelei pe ana ave o se Palemia tamaloa, a o le tamaitai fai mai o ioimata. Ioe, talofa e i lenei taeao. Le lagona o le faafetai i le Atua, e le o mea lelei uma e sao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o le mea sao lava e le pio, e le pio. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o lenei Maota, ua masaa le ipuvai, o la ua toa le atunuu ina ua uma le palota i le vaiaso ua tuanai, e leai se mea o tupu. Lagolago le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. A o le a la le mea lea ua toe fai i le taeao lenei? Talofa e i le aufaigaluega a le Malo. Malie le sui usufono mamalu, o lea foi o le a toe aogai a tatou saunoaga. Leai, o lea e fuafua i ai ma le taeao lenei. Malie mai le sui usufono se i fai atu le tala a le Nofoa. E le aoga ona tatou fefoifoiai, o lea ua uma ona fai le tala, o lea foi ua tofamalie le Palemia ma le Kapeneta, a o lea foi o le a toe lagalaga mai e le sui usufono mamalu lea. Malilie ia, o lea ua see le tatou sa. Ioe, o le uiga lena o le tala a le Nofoa. Ia o le fesoasoani atu lea i le saunoaga a le sui usufono mamalu. O le isi itu, ia aua foi le agai le saunoaga a le isi sui usufono i le isi sui usufono. Fai pea lou finagalo i le uiga o le lafo, ia ona manino lea. Ma le faaaloalo lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga, Tulai mai le tulai sui ma le usufono mo faaaloalo. Gagaifomauga 3. O le ala lea na popoe ai i le toe tatala o tatou faiga faavae aua le lafo lenei. O le mea la lea e tupu, ua tomanatu nei e na faatupuina le lafo muamua, e tau le pua ma lafo mai ia matou. O le mea lea e apoapoai atu lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, saunoaga leaga o lea la ua tuutatala, e faafenei la matou uma ia na fia lauga ae na o le toalima lea na aumai. O le ala lea o le talosaga atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e piiama i tausiga o tatou Tulafono Tumau, ae leaga o lea ua pasi le lafo. Ae malie lena itu o le malu, faafaigofie le tatou mataupu. O la e tapuai mai le atunuu. Ua uma le tou lafo e le i manuia ona o lo outou le amanaia o le matou tuualalo, tolopo. O lea la ua fai le matou lafo, ia taatia mai laia, a outou le fia auai, tala aao, ae tuu mai le matou mataupu se i fale po o fea tonu la o taoto ai le matou atugaluga, ua matou le toe faatuatuaina le Palemia ma le Kapeneta. Ona uma loa lea o lenei aso. Ia a o le toe faaloloi mai, Tuisamau, ua tea Faauma atu le Apolima o lauga mea a na. lenei itumalo lau Afioga i E le le Fofoga aumaia Fetalai. foi le aganuu i le taimi lenei e ufiufi ai le mea moni lea matou te finau atu ai. E alu faaletulafonoa la le mea lea. O lo outou finagalo e aumai le faa-Samoa ma le tatou agaifanua ma le tatou avafatafata e fai ai le mea le amiotonu i le atunuu. La e tapuai mai Samoa. O le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lauga ia, o lauga e toe pisa ai ma tatou toe vevesi ai i le taeao lenei. Ma le agaga faaaloalo. O lea ua maua atu le finagalo o le sui usufono mamalu, sui usufono. Ia o le faamalulu atu ona o lea ua pasia le lafo. Ia outou lagolago mai foi ma fesoasoani mai i le galuega a le Fofoga Fetalai. Ia o le finagalo lava o le Palemene lea e faatino atu ai e le Fofoga Fetalai. Ia ae o mea uma lava o mea lelei, ia ae lafo atu lava le tofa ma le faautautaga oo i le faafofoga mai a le Atua. Ia leai o tatou o taitai o le atunuu, ia toa pea le tai ma aumai outou finagalo e maua ai pea le filemu, ia ma manuia ai le tatou mataupu e pei ona i luma o le Palemene. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se mea lava e saili atu ai le manino mai le Nofoa. I le tulaga lea o le taua e sui usufono i a latou saunoaga le lafo o le vaiaso le la. O lona uiga o le finagalo o lau Afioga e le mafai ona toe talanoa se isi i le lafo na fai i le vaiaso le la i le tatou mataupu lea e fai nei? E pei o lea ou te tau maua atu o le mea ia lea ua matou malie atu, e fai lou finagalo e lote loa le lafo lea, ae le faapea o le lote o le lafo lea o le a le mafai ai ona talanoa i le lafo na fai i le vaiaso le la. Ae pei o lea ou te tau maua atu i le faaiuga mai a le Nofoa, o lea o lo o e faapea mai e le mafai ona toe talanoa atu i le lafo o le vaiaso le la. Pe o le sao lea lau Afioga? Ia, o le a lava le taunuuga ua i ai le faaiuga a le Palemene, e le mafai ona toe oo i ai a tatou talanoaga. O le faamaninoga lena lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Fofoga Fetalai, o le a Tulai mai le sui faamaea atu le lauga a lenei itumalo. Ina ua foi mai Naomi na o i o ma Ruta na mulimuli mai lea o Ruta. Na oo mai loa lea ua toe sau Naomi i lona nuu. Na vaai la i ai o le ekalesia ma le nuu ua foi mai Faamaea mai Naomi. le saunoaga a le sui Lea usufono ua ua maea faauma lou atu lau taimi. Afioga. Fai mai la i o le Faamaea nuu, mai. talofa e ia Naomi. Fai mai Naomi, aua, toe taua au o Naomi, e tau au o Malaia. Ua oona mea ua fai e le Atua, tau au o Mara. Ioe, pei e faapena le taeao lenei. E le i fai atu nisi e o i Moapi. A o le a le mea na o ai? Na o e sue manuia. Ana toe foi mai lava Naomi ma aumai i inei i le nuu o Isaraelu. E faapena se lagona a le sui usufono o le Vaimauga. Tou vaega, toe foi o e lagolago le afioga i le Tamaitai Palemia. Toe foi mai manuia, e le i fai atu nisi e toe te o ese. Tasi lava le tagata na fai ai le faaiuga a le Tamaitai Palemia, ae outou o atu, o pogisa ia. Afioga i le Fofoga La e faalogologo mai outou itumalo i le mea na Saunoaga aumai ai ia e le outou. tatau ona Faamaea tuua mai e le saunoaga aluloa. a le sui usufono. Manuia le Fonousu a le atunuu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faamanuia i ou tiute ona o Iesu. E le migao upu ia, e te le aoaia sui usufono mamalu o lenei itu. Vaai po o fea lena e te nofo ai oe ona e faasaga lea i ai. Ae sa, sa na e tautala mai ia matou. I le te le aoaia le vaega lenei. Le matou te taumafai atu e faamalamalama ma faapulapula le mea lea i le atunuu. Malie le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua malilie mai, Faafetai i lau Afioga. malilie mai le sui usufono. Ae ou te faatu atu se lafo, Talu ai ona ua aveese Tulafono Tumau, ia ua tea le tatou taimi malolo. Ia po o le a se tofa i lau Afioga, ia ae vavae foe ma. Ua i ai foi le manatu o le Nofoa, o le a fai se tatou malologa. O le malologa masani o le taeao. Faataatiaese Galuega a le Fono mo lana malologa masani.